Traballadór timoroan iha rai-liur kada tinan kontribui remesas kuaze millaun 200, no okupa pursentu 7 ekonomia Timor-Leste nian. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hateten, timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha rai-liur kada tinan haruka osan mai Timor-Leste kuaze millaun 200. Orsamentu ne'ebé traballadór sira haruka mai sira-nia família kontribui mós ba ekonomia Timor-Leste nian, tanba sira-nia kontribuisaun okupa pursentu 7 ekonomia Timor-Leste nian. Tinan-tinan, traballadór sira iha mundu tomak ne'ebé mak ohin ha'u hato'o, iha nasaun sira-ne'e, sira haruka osan mai iha Timor-Leste liu 160 milhões de dólares. Osan ida mak boot, osan ida-ne'e ita bele hatete dehan okupa iha ita-nia ekonomia 7%. Osan ne'ebé mak sira haruka mai. Osan ba saida? Ba sira família, ba selu eskola, balu selu ba moras, balu halo uma foun. I liuliu tan, sira balu mai halo bisnis ki'ikoan, halo mós agrikultura, iha komunidade balu sira halo projetu, i balu tan sira bele haruka osan mai ajuda ba sira-nia fatin ne'ebé sira moris. Hanesan ita bolu suku ka, iha fatin balu postu sira, sira halo mós eskola, bee, no mós estrada ki'ikoan-ki'ikoan sira. Ha'u hakarak la'ós hato'o de'it parabéns, mas sira merese ita-nia apresiasaun, ita hotu basa liman ba sira hotu. Ho kontribuisaun traballadór timoroan sira iha rai-liur ne'e, Francisco Kalbuadi Lay husu ba Inspesaun Jerál do Traballu, SEFOPE, atu monitoriza nafatin sira-nia servisu, hodi bele hetan tratamentu ne'ebé dignu husi empreza sira ne'ebé fó servisu. Tuir dadus provizóriu, timoroan sira ne'ebé mak servisu iha rai-liur kuaze rihun 10, kompostu husi Austrália, Koreia do Sul, Reinu Unidu, Portugal, no mós nasaun seluk tan. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.